Pak Cik, Pak Cik, kamu langsung balik ke Cina ya, Pak Cik? Haiya, saya langsung balik Cina aja lah. Biasanya kalau malam gak ada taksi, Pak Cik. Haiya, terus saya mau tidur di mana nih? Tenang, Pak Cik. Tinggal di rumah saya aja, Pak Cik. Haiya, di Madura tapi banyak nyamuk lah. Tenang, Pak Cik. Ada bat lamu. Haiya, apa tuh bat lamu? Baygon pengusir nyamuk. Oh iya, bagus, bagus. Ayo, ayolah. Turun, turun, Pak Cik. Turun, Pak Cik. Naik, naik, Pak Cik. Enjâ' Pak Cik rowa, orèng kabâlâ stres apa? Jhâ' ghel-megghel ongghu aro. Palang ongghu Pak Cik. Jhâ' ma' adâ' na'-kana' sakalè, tè. Dâ' emma na'-kana' rowa ma' pas adâ' sakalè. Bân paroma adâ', yâ. Akè bi' Sukron dâ' emma. Ma' ta' katèla' sakalè bâghellâ' bi' engko'. Jhâ' apa na'-kana' rowa pas jogèt-jogèt kadhibi'? Ya Allah, ma' pas engkana rèng ghilâ na'-kana' rowa. Palang. Woi! Jhâ' apa lagi pas rèng ghilâ? Abbâ, arèya korang update. Arèya rè TikTok sè teppa'an viral rowa, mangkana mon andi' HP sè nyongngo' bokep tok. Iyâ, ghân ngobung TikTok, mangkana mon andi' HP jhâ' karo ngobung si montok. Hahaha. Lu engko' nora, mè' kantha lebur ghi' buru rowa. Masuk, Pak Cik. Haiya, tuh teman kamu ngapa? Saya juga tidak tahu, Pak Cik. Haiya, teman kamu stres semua lah. Woi, alako apa? Arèya asal dâna. Bâdâ apa? Neng-neng rabu diyâ lebur. Haiya, tolong pada stres semua. Falang, falang. Maju, Pak Cik. Noro', maju. Neng tang budi. Haiya, ayolah, biar sama-sama stres. Nah, saya anak depan aja lah. Haiya, cukuplah capek nih. Iya, Pak Cik, cukup capek ini. Mayu ambu toju' kabbhi. Ayo lah, ayo. Sal, arè ma' ghi' bâdâ dinna', ma' ta' soro lè-molè, ko. Jârèya molèya, Jek, arèya, Jek. Kèng ta' nemmo mobil. Tèmbhâng èdina'aghi dhisa, ango sampè' dâ'enna'. Katèmbhâng kala' nak-konak èghâbây kurban. Kakè jârèya, Sal, engko' sebbel ka jârèya. Engko' ghâbây stres bi' jârèya. Haiya, lo orang liatnya gitu amat. Ah, jangan gitu. Jangan marah-marah, lekas tua lo orang. Dina makè towa. Haiya, kamu nih. Haiya, haiya, haiya. No, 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 no. Ya, ini orang gila menen loh. Ella, Jek, nèser. Jhâ' la ca-anca malolo arèya. Jhâ' engko', Sal, èkabella stres bi' jârèya. Haiya, pemandangan Madura bagus-bagus ya. Iya, Pak Cik. Kalau musim hujan, tumbuh-tumbuhan hijau semua. Bagus dâri dimma? Jhâ' Madhurâ mon ojhân keddhuk. Ya, apa tuh keddhuk? Keddhuk cellut. Haiya, apa tuh cellut? Cellut itu tanah yang banyak airnya itu cellut. Iya, Pak Cik. Haiya, bagus. Ajarin saya bahasa Madura lah. Baik, Pak Cik. Roko', Pak Cik. Ca-kanca, roko' kabbhi. Haiya, kalau bahasa Maduranya aku cinta kamu, apa? Kalau bahasanya aku cinta kamu, engko' budhu. No, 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 no. Haiya, engko' budhu. No, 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 no. Bahasa Maduranya aku cinta kamu, sayang. Engko' palèng budhu. No, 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 no. Haiya, engko' palèng budhu. Bagus, bagus. No, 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 no. Haiya, kenapa lo pada ketawa semua? Nggak apa-apa, Pak Cik. Haiya, kalau bahasa Maduranya aku tampan. Bahasa Maduranya aku tampan, engko' jhubâ'. Haiya, engko' jhubâ', kakè jhubâ'. Haiya, bagus, bagus. Jangan, kamu aja jhubâ'. Haiya, kenapa lah? Kamu juga jhubâ' kan? Haiya, ayolah jalan-jalan. Saya mau lihat pemandangan di sini. Ayo, Pak Cik. Nah, Jek, ngono ra, Jek. Jalan-jalan. Pak Cik, asalin dulu, Pak Cik. Dhâggi' ta' èbâghi polè bi' jiyâ, Sal. Haiya, ayolah bareng. Ayo, Jek. Celananya kok ngetat gini ya? Jek. Toko sepedaan kaki berapa, Jek? Bensinnya tadâ', Jek. Bilang aku tang sepeda, mayu. Mai, Jek, setir, Jek. Ayo. Ayo, pelan-pelan, ah. Tenang, Pak Coki. No, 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 no. Ya, ini orang bilang pejoki. Ini pinggang pun penat, baju pun kotor semua. Apa polè engko', Rossi pembalap bhâi padâ labu. Ini sudah nasib lah. Haiya, ya engko' padâ sakè'. Ini orang bilang nasib, lu orang kurang hati-hati. Saya aja yang bawa. Woi, dâremma kakè bawa motor? Mon ta' tao jhâ' sepèdaan. Haiya, lu orang nggak pegang lah. Ghi' ghun nompa' ètarèk. Duh, palang kamu. Sabbhâr, Jek. Jhâ' la bâgiyâna kakè kèng, Jek. Sabbhâr apa? Jhâ' jiyâ mapes malolo sa. Oh, no, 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 no. Haiya, janganlah malah. Mayu laonan mon sepèdaan jârèya, jhâ' but-ngebbut. Haiya, oke lah. Sudah siap? Siap, siap. Aduh, abâ' perghu kabbhi. Sepeda gak ada remnya. Saya sudah bilang laonan, ko. Mopok mon satèya tang bâdân kabbhi. Haiya, jangan salahkan aku. Salahkan nih sepeda. Jalannya di sini banyak lubang-lubangnya. Jalan Madura kayak gini lah. Ayo pulang aja. Ayo pulang, Pak Cik. Ayo, ayo. Yo, yo, polong. Mogok ècapo' Pak Cik, Rosal. Ca'-kasa' ra, Cik. Nèser, aro pendatang arowa. Makkè, Sal, mon kan sè' sabulân, mogok. Arowa, Sal, lèng-arèng ghilâ. Anyanyi lagu wèng-suwèng. Aku jel-ngonjel nga' ombak. Kasambu, Jack. Arowa lakaran lalagun rencana. Dhâddhi, cè' kedhedhek. Ya Allah. อ้ายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตน เบื่อนำคำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้ว